болмайды. Аппараттардың бір кетіп қалды. Қажет болса түсірейін, тамақ ішесің. Я не могу.
қазақ телеком балдар қойды да не? Бұлар елдің қызығы болады ғой. Соны айтып отыр. Соңда жанымыз есік алдында осындайда елшіл қайықтарымыз. Есік алдында осындайда елшіл қайықтарымыз. Бәрімізге тақты бірдің бақыт жолын іздеген. Thank you.
Армандар, жаным, Армандар, ой, мұшша жалды, салғанда.
Батаны осы жүріп берседіп. Құрбы құрдастар, сұқтардар. Осылай өрсін. Ұстаздарымыз, апайларымыз ортамызда бола берсін. Бұл сілер немерелерінің, шөбірелерінің қызығын көре берсін. Hey,
мырзаханның ол екен қалап. Ай, едіге! Кір жатқа өзің? Ай, едіге! Болу, болу, бұрасайшы, болу, бұрасайшы! Болу, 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 болу